Naimbaga orasyo amin gagayem ken kakabsat na manipod iti barangay Sangil iti ili ti Bacarra, Ilocos Norte. Ket iti karito nga episode iti JCQ ANSAGAY Foundation ket intayo ipabuya detoy panang tulong tayo karag iti dua nga pamilya gagayem ken kakabsat nga dagitoy ket napalausmet iti inda panagyaman karag iti nangipaay iti tulong. Muna nga pagyamanan tayo gagayem kakabsat iti paay iti cash nga daytoy ket ni Ma'am Melanie Ansagay Echeverria nga iso na mga kaibigan ket nang ipatulod iti $300 nga daytoy ket inagatang tayo karag iti groceries nga daytoy gagayem kerabsat ket ni paay karag iti dua nga anak nga isu ket miyembro iti PWD iti ili ti Bacarra, Ilocos Norte ken iti mismo met nga pamilya dagiti pagaling iti lokasyon tayo iti karayto nga gundaway. So kayat ko iti agyaman karayso amin nga sponsors iti karayto JCQ ANSAGAY Foundation babaen iti panangidadaulo the Sir Amante Ansagay ken ni Ma'am Odette Ansagay ken of course dagiti so amin nga top sponsors iti karayto nga grupo. Once again mga kaibigan, maraming salamat po kada kay amin as sangapada. Karayta gundaway gagayem ken kabsat ket datayo ditoy barangay Sangil iti ili ti Bacarra, Ilocos Norte. Kang runaan na ditoy pagtaengan da Keishel and Rena nga isu da gagayem ken kabsat ket miyembro iti biang ti PWD iti ili ti Bacarra, Ilocos Norte ket imay tayo impaayan iti tulong tapno ti kastaket adda iti pangnayon dagiti nagan nakadakwada iti detoy maipay kanyada nga kanenda or usaranda iti inda panagbiag iti inaldaw-aldaw gagayem ken kaps. Iti agtultuloy a panangipapaay ti tulong dagiti naayat amang subsuporta ti JCQ ANSAGAY Digital Media Production ken iti JCQ ANSAGAY Foundation babaen iti panangidadaulo dagiti executive producers ada Mr. Amante Ansagay ken Mrs. Odette Ansagay manipod iti Reno, Nevada, USA ket duamanen a pamilya ti naipaayan ti tulong iti barangay Sangil, Bacarra, Ilocos Norte. Tinagbalin nga sponsor iti kadayti sa balimanon a gift-giving activity ti JCQ ANSAGAY Foundation ket ni Madam Melanie Ansagay Echeverria ken ti pamilyana a nakabase metlaeng iti Reno, Nevada, USA. Kabsat ti maysa karag iti executive producer ti JCQ ANSAGAY Production ani Mr. Amante Ansagay. Gapu iti panagayat da karag iti bumarangay iti Sangil, Bacarra nga isu ti maysa a naggapuan ti pamilya Ansagay sakbay a napandanagnaed iti mainland USA ket kinalikaguman da nga isu iti sumaruno a pagturungan ti JCQ ANSAGAY Foundation team. Naimbaga aldaw to'y kakabsat agyaman kami ti mayo intulong kada kami Miss Melanie Echeverria ken kang runaan na ti JCQ ANSAGAY Foundation nga isu ti nang itulong kada kami digito nga naipaay nga babaen ken ni Sir Joey ket sapay kumata ni Apo Diyos timang tetikired sa lunat ken manayon nga panagbiagyo kakabsat tapno ni kasagat dito nga foundation mataginayon ken two party matulungan na iti masangwanan nga aldaw. Sir Amante and Odette, thank you very much kakabsat naipayan kami ti kastoy di mininam na mga pulos nga makaawat kami iti unos ti 31 years ni Keishel tatakam lang na naipayan ti kastoy nga tulong oray man kasano nga
pinagayat mi ko mga matulungan kami ng gobyerno ng awan pulos di naawat mi ket agyaman kami at the rating of foundation nga nang itulong kada kami. Thank you very much. Ma'am Gloria Drequito and all Ansagay family. Thank you very much. God bless. Awan digitikas lang nangiduldulugan yung kuman dahil sitwasyon dagiti anak ko. Adda nga ro sir idi maybe 2015 no Jack Mariro sir nabanak inta DSWD kasi member dati kwa PWD nga road kat kunada in kamala iti financial or medical assistance nabanak sir kasi talaga nga masapod ko agralo no kastoy nga tiyempo di pinagtutudo masapod daon unay ti kastoy nga banbanag kat ti kunada sir anak at ti masapol mo ti kunami sir akat ay ti kunak di lang mabalin mama agpatulong ak ti pang pampers kan gatas di anak ko di ko nada sir kat pampers kan gatas haan nga kuha iti hanakaraman ti financial assistant or medical assistance kasi di lang mabalin nga may kantulong kat di kita agmen-maintenance o agagas no kayat mo ingka agparamid ti reseta nga isuda kat adda sakit da tapno makaala ka ti medical or financial di ko nakmat sir apo pang asayo ka di ma'am han ko kayat nga pagbalinan nga ada sakit dito anak ko ta di mo laam mo no may gidgid dato iso nga kunakit alam ore ka sa nutrigat sir mai ku amimat nga ta kan lakay ta naagbanog kami aka sir akat todo man at makita ore agtaltalon kam lang akat may ku ano iso nga manipod din sir talagang awan ti anak nagsubsublin kasi nagsakit nga talaga nako so nga agyaman ta at adupay ti tumultulong kada kami nga non-government organizations kapsat iso nga blessings ti JCQ Foundation ta adda nga umay nang tulong kada kami itat nga aldaw. Ma'am, ati pamilya Ansagay babaen kada Sir Amante kada Ma'am Odette asidag ba kanya yung ma'am? One sir. Kasi nagkakaubingan kami sir. Dati kami nga nagkakadwa idin ket amo da nga talaga ti sitwasyon min nanipod na yanak digid nga ubing. According kini Sir Amante ket umay da bisbis taon dagiti anak ko. One sir, every agbakasyon da sir kasay. Sumangpod dan after 2 days umay da magkitaan digid anak mi sa tuno agawid nga kanak sir. Kita. So ma'am no ada dagiti kalikagom mo nga ipadanon ka dagiti naayat pa iti panagpuspuso na go ahead ma'am tapnon digas ket amo da iti sitwasyon dagiti anak tayo ma'am. Kakabsat di kadla ka taw dawat di kay kumama nga mangtultulong ka mangsubsuporta ka dagiti anak mi ta amoyo ti kasasaad da awan pulos ti mabalbalinan da masubwan mapakan mabagbagkat ket sapay ko itultuloy da kami nga tutulungan kapsat. Ma'am aside ka iti sitwasyon daw matik problema ti salon adda ma'am. Ala kasi na po Diyos, sir, pagpagapon na po Diyos sa handa mo nga ibagati nasakit da, sir. Awan pulos. Adamat na taliti panag... Adamat, sir, ano niti, ibit dapat patangamon, sir, no? Kwa, sapsapon, debuksid, dati, biks kasi, latan, sir, no, anan. Kasi, ano, sa narigat, pinga mapatumar, sir, teng-tenglong. Mas lang, tikwa, isa talaga nga, ipwam nga, antang iwat da. Okay.
Karita kung daway gagayem ken kabsat ket adatayo ditoy pagtaengan da manong Erinyo Pagaling ken manang Aurora Pagaling nga isuda iti may kadwa nga impaayan tayo iti tulong nga daytoy gagayem kirabsat ket inpaay ti JCQ ANSAGAY Foundation nga daytoy ket idadaulwan dagiti executive producers tayo ada Sir Amante Ansagay ken ni Ma'am Odette Ansagay manipod iti Reno, Nevada, USA. Ken dagitoy naigatang gagayem kabsat karigiti groceries, bagas, itlog ken biscuits ket mismo ngayon paay ti kabsat ni Sir Amante ani Ma'am Melanie Ansagay Echeverria ken ti pamilya na nga agnana admit iti Reno, Nevada, USA gagayem ken kabsat. So ti JCQ ANSAGAY Foundation mga kaibigan ket agyamyaman karigi tinaayat sumopsuporta kang runaan na gagayem kabsat dagiti top sponsors nga dagitoy ket handa agsarday nga agipapa iti tulong nga daytoy gagayem kabsat ket naduma-duma dagiti pampamilyan iti naipapaayanin iti tulong gagayem ken kabsat. Once again, maraming salamat po karigiti so amin nga supporters iti JCQ ANSAGAY Digital Media Production mga kaibigan. Maragsakan ken napalaos ti panagyaman ti pamilya a maikadwa na ipaayan ti tulong tasigon ken ni Mrs. Pagaling ket dati ang nagpapaay iti family house da Mrs. Odette Ansagay idi tagnana et dapay laeng iti barangay Sangil. Agyaman kami ti interview nga tulong kun kastamit ti panagyamyaman mi ti adula unay nga di mi mapagsubad kun daytoy nga interview kun tulong yo babaen iti foundation kan Sir Amante kan Odette. Agyamyaman kami launay ti interview kada kami. So, anak ka diti ko yung ma'am, pagsapulan yung itinal daw. Mapang nakmatla. Nagkatulong ako mat idi. Iso nga nagsaldi. Kada iti abon daway ma'am, di tatapa nagtutudo, ano digitay obrain yan. Tikilang balay or ano? Ito'y balay, sir. Yaman kami, Amante, ken Odette, iti da ito yung interview kada kami, ken kastamot ni kabagis mo. To'y agyaman kingga, Erinyo Pagaling. Iti karayto nga episode ti JCQ ANSAGAY Foundation ket agyamyaman ti management ken ni Mrs. Melanie Ansagay Echeverria ken iti pamilya na dapo iti panangipaayda iti $300 para karagiti nagatang a groceries ana ipaay karagiti recipients iti karaytoy nga episode.